madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 15 ya, laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Kuptung ta, shagawng shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 17, daw kaji 26 kaw na 37 du hkra. Numsha lahkawng, htum rin, htum hta rau rin nga na ma ai. Langai mi wa gaw woi la hkrum na, langai mi gaw hti nga na ra ai, ngu mu ai. Mara ni hpe kaw yen nna, mai kaja lam ni hpe shadik shatup let, Madu bai shaga la ai ten a matu galoi mung shajin da nna, sak hkrung hkawm sa nga ga. Tsawra la ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Madu Yesu gaw anhte ni hpe shi bai shaga la ai ten a matu galoi mung shajin da na matu saw shaga nga ai. Anhte hkum ngau shagu, shi Madu kaw bai wa ra ai ni rai nga ga ai. Anhte shinggyim masha ni yawng gaw lani mi si na re ai hpe chye nga ai rai tim, si na shani shara hte aten ni hpe n chye nga ga ai. Dai majaw, du wa na shani hpe anhte ni maja let la ra nga ga ai. Nang ngai n nga anhte shinggyim masha ni yawng gaw, ja gumhpraw hte arung arai ni law law hpe tam mahkawng ai lam hta, anhte a aten ni, n-gun atsam ni, nyan marai ni yawng bang nna shakut ai ni hkrai rai nga ga ai. Rai tim, anhte ni a wenyi san seng wa na hte hpang na prat a matu, ja gumhpraw hte arung arai ni tam ai ram n shakut nga ga ai. Mungkan a sutgan ni hpe sha tam nna, sumsing sutgan n tam ai ni hpe Madu shadum da ai lam, Luka kabu gara shiga hta na lu nga ga ai. Luka kabu gara shiga daw kaba 12 daw kaji 20 hta, shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, "Masha angawk e, dai na njang na a myit masin hpe tawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw kadai a matu rai a ta?" nga shadum da nga ai. Anhte mungkan a sutgan ni, arung arai ni hte hpaji hparat ni hpe n tam ga ngu tsun mayu ai n rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw ndai mungkan ga ngu ai mungdan hte bai du na sumsing mungdan ngu ai mungdan lahkawng kaw mying jahpan rawng ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, mungkan sutgan ni hpe tam mahkawng ai zawn, sumsing sutgan ni hpe mung tam mahkawng ra nga ga ai. Mungkan ga na ja gumhpraw, sutgan, arung arai, nyan hpaji ni hpe sha tam shakut taw nna, sumsing mungdan a matu n shahting da yang gaw, anhte ni n myit mada ai ten shaga la hkrum jang, hpang na prat hta e jam jau jam hkaw hkrum na rai nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte hkum ngau shagu, ndai mungkan ga ngu ai mungdan hte bai du na, sumsing mungdan ngu ai mungdan lahkawng na matu rap ra hkra shakut hkawm sa ra nga ga ai. Mungkan ga e sak hkrung hkawm sa nga yang, mara ni hpe kaw yen kau nna, dingman ai hte Madu Karai Kasang ra sharawng ai hku hkan sa shadik shatup nga ga. Madu Karai Kasang hpe manoi manat nna, shi hte rau hkawm sa nga ga. Shaloi, anhte ni hpe shaga la na hkyingten ni hpe n chye tim, Madu shaga la hkrum ai shaloi, shajin da ai ni byin tai taw nga na rai nga ai. Madu Karai Kasang a shaman chyeju hte anhte ni yawng, ndai mungkan ga na ja sutgan ni hpe lu la hkam sha nna, sumsing mungdan a sali wunli ni yawng hpe mung hpang na prat e hkam la lu mu ga, ngu kyu hpyi dat ya nngai. matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta matut hkawm sa n lu yang, htam lahkawng grau pu ba ra na re, ngu ai ga baw de seng nna, gam garan ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, kalang lang n matsing mat na daram, galai shai na matu, n-gun atsam dat ra ai lam hta, grai pu ba wa na rai nga ai. Yawng hpe kabai tawn kau da nna, hprawng pru kau da na hku myit sawn dat chye nga ai rai timung, chye da ra na lam langai gaw, shani shagu, jam na kaw bai yu dat shagu, n-gun n lu nna, mi na raw sha rai taw nga ai, tinang a asak prat hpe hkam sharang, sak hkrung nga ai lam hta pu ba wa ai, shani shagu aten shama rai taw ai akyang ni, yawng hta grau hpang hkrat nga ai lagaw lahkam ni hte shawng lam matut hkawm sa na ra ai prat hpe myit daw mat nga ai hpe chye da ra nga ai. Dai hta ndai zawn re hkam sha lam ni a majaw, rawt jat na lam yan ni hpe lata la ngut sai nga yang, dai hkrun lam hpe htum hkra hkawm sa na ra nga ai. Ndai hkrun lam hpe galaw sa na matu, nang n ra sharawng n tsawra nga ai rai timung, rawt jat lam a majaw galai shai wa na tinang a asak prat hpe myit sawn yu dat u. Ya jahkring kau dat yang, htam lahkawng grau nna pu ba ra na tinang a asak prat hpe bai sawn yu let, ndai lam ni gaw tinang hpe shani shagu shawng lam matut hkawm sa na lam hpe kawsi katu ai lam langai hku atsam sha jaw ya lu na rai nga ga ai. Tsawra ai ramma ni, ndai yahkak lam ni a majaw, kataw myit daw kau mayu wa shagu, ngai hpa majaw ndai lam hpe hpang sa wa ai rai, ngu ai hpe e bai dum ra nga ai. Ndai aten jahkring kau dat yang, tinang hpe kang n ka ai masha ngu tsun ai ga ni hte ga ni teng mat wa na rai nga ai. N lu tawt lai kau dat jang, ndai hta htam lahkawng hkam sha ra nga ga ai re hpe dum ra nga ai. Nnan hpang ai lagaw lahkam ngu ai gaw, yak dit htum rai nga ai. Dai lagaw lahkam htawt sit lu ai atsam marai ni hpe, gara lam yan ni gaw, kanawng n-gun tai ya lu nga ai hpe gaw, bai sawn yu na ra nga ai. Mabyin masa lam shagu hta, gara hku matut hkawm sa ra na rai, ngu ai lam yan law law nga nga shi nga ai. Dai zawn re ai lam yan ni hpe mu mada chye na matu, hpa majaw nnan hpang wa ai rai, ngu ai tawt hprut rai taw na gaw ra nga ga ai. Tsawra ai ramma ni, shawng lam hkawm sa na lam a matu, tinang hte hku hkau ai masha ni hpe hpaji jaw na matu gaw loi nga timung, madu hku madu hpe dai zawn manu dan ai ga si ni tsun shadum na malap taw nga chye ga ai. Malawng maga gaw, nyan marai ra kadawn yang, laga wa ni kaw tam bram chye nga ga ai. Rai timung, aten ladaw law law ni hta madu hkum madu sha, mai kaja dik, manang kaja zawn, galoi mung yu maram, lam hpaw ya na ahkyak la nga ai. Dai majaw, tinang a matut hkawm sa na hkrun lam hta bai jaw lu na hpaji jaw lu ai lam ni hpe tsun dan mayu ai. Dai hta kaja dik n-gun jaw lu ai wa gaw, madu hkum madu sha re, asak prat a hkrun lam gaw n loi la nga ai. Masha hkum dingdek shagu hta, gam kaja ai aten ladaw ni nga nga ai zawn, madu a jam jau yakhak lam ni, galaw shakut sa ra ai lam ni nga nga ga ai. Madu hkum madu ndai manghkang ni hte dang hkra gasat nna, ya tatut du nga ai shara de du hkra du wa lu ai lam gaw, shagrau hpa langai rai nga ai. Dai majaw, kalang lang lam yan kaji ni hta madu hkum madu mara mu dingdun nga ai lam ni hpe shawm gring nga ai. Tinang a shani shanang na dang lu ai lam ni kaw na, pyaw hpa lam ni lu la hkra shakut gring nga ai. Mungkan a laru ni myit daw na zawn re ai ni a lapran, rawt jat galu kaba wa na shakut nga ai. Madu hkum madu arawng la chye ai lam gaw, matut hkawm sa na matu, mai kaja dik n-gun jaw ai lam langai byin wa shangun lu na rai nga ai. Bai manghkang ni sumpum jahkrat na shara n byin u ga, ngu na mung tsawra ai ramma ni hpe n-gun jaw mayu ai. Tinang a makau hta shinggrup da ai ni gaw, tinang a asak prat a ntsa kaba la ai, ka-up ai lam nga nga ai. Gungbyin shangun chye ai masha, myit daw lawan ai masha, manghkang ni hpe kaba wa shangun chye ai ni makau hta shinggrup shingwang da yang, tinang mung myit daw myit rawt lawan chye nga ga ai. Shinggyim masha ni gaw shanhte a shuk ai lam ni tinang a ntsa mara shagun na matu, tinang a myit zim nga ai hpe jahten kau na matu, lahkawng lang myit nga na n rai nga ai. Ndai gaw, ten galu ni hta ndai manghkang ni a ntsa myit maju jung nga let, tinang a madung da ai lam ni gaw myit maju jung ai lam ni mamat wa chye nga ai. Dai majaw, yawng htum dinghkrai rip kawp langai tawn da na ra nga ai. Tinang a matsan dum chye ai shingwang myit hpe ahkaw ahkang la nna, galoi ma myit shuk myit sawn lam ni n nga na matu, asan sha galaw da chye na ra nga ai. Bai lagaw lahkam shagu hta e mahkrum madup la ra ai, yaw shaja lam kaba nga ai malawng maga gaw arawng sadang mying gumhkawng lam ni hpang hkan nga let e, lam hta Madu hpe myit gumhtam shangun ai yup mang ni matut mahkai na matu mamat chye nga ga ai. Pandung hpe mada yu let, hkrinlam a lachyum rawng ai lam ni hpe e hkam sha na matu malap chye nga ga ai. Sak prat a hka la ai jaw teng ai lam ni gaw, lani mi hta lam yan yawng jahtum dat na rai nga ai. Dai aten hta laga wa ni hta shawng de lahkam lu na matu, awng dang lu na matu, galoi mung myit tsang ai lam ni hta ging-dan shangun na n rai nga ai. Dai majaw, galoi mung myit tin nga taw na malai, awng dang lam kaji ni hpe mung shagrau la chye na matu, bai shani shagu ni hta myit malai lu hpa lam n nga hkra, mai kaja dik ai hku sak hkrung nga chye na matu mung ra ai. Lagaw lahkam shagu hta e nga ai mahkrum madup ni hpe sha hta la yin la chye na nga yang, tinang hkawm sa na lam gaw hkrak sha rawt jat lam de madung taw nga na teng sha rai nga ai. Dai majaw, tinang a lam mai kaja dik mu mada ai lam gaw, Madu hkum Madu sha rai nga ai. Dai majaw, shani shagu na mabyin masa lam ni hpe atsawm sha hkrak bai sawn dinglik yu nna, mahkrum madup la na nga yang, tinang a sak prat a matu ra kadawn dik hpaji jaw ai lam ni bai lu jaw ai wa gaw, Madu hkum nan sha byin wa na rai nga ai, ngu gam garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Anhte kyu hpyi hte maren Chyoi pra ai Wenyi gaw yu hkrat wa nna, anhte hpe karum na matu du sa ai nga nna, Wa Sara Byin tsun ai shiga. San Pita shawa pa kaba hta bat 9 na shawa masha ni hte hkrum ai lamang hta, Wa Sara Byin Francis gaw Chyoi pra ai Wenyi hte seng nna myit sumru ai lam ni hpe tsun dan ai hte, anhte a akyu hpyi ai lam hta Chyoi pra ai Wenyi gara hku bungli galaw nga ai hpe mauhpa lam hku nna tsun dan lai wa ai. Anhte Hkristan ni akyu hpyi ai gaw, shinggyim masha shada da telefon hte ga shaga ai zawn, Karai Kasang gaw kaga maga hku nna ga shaga taw ai n re, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga nga ai. Anhte gaw Karai Kasang kaw na, Karai Kasang hpang de akyu hpyi nga ga ai. Nawku Hpung a prat hta Chyoi pra ai Wenyi hte seng nna, shi a tara ga sharin ai lam hpe matut galaw ai shaloi, sakramindu ni hte seng ai hpe bawng ban ai lam kawn, Hkristan akyu hpyi ai lam de bawng ban galai shai mat wa ai lam tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi a shachyoi shapra ai magam bungli hpe Karai Kasang a mungga hte sakramindu ni hta n-ga akyu hpyi ai hku nna shaleng dan ya ai, nga nna Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Ndai lam a majaw, dai jahpawt na myit sumru ai ten, dai lam hpe ap nawng ya mayu ai, nga nna tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw, Hkristan ni a akyu hpyi ai lam a dinghkrai ahkyak madung hte tengman ai mabyin lam re hpe Wa Sara Byin tsun shadum ya nga ai. Dai gaw, shi gaw akyu hpyi ga jaw ai wa rai nna, akyu hpyi ai hku nna jaw ya ai wa mung rai nga ai. Anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe hkam la lu na matu akyu hpyi ga ai. Teng sha akyu hpyi ai shaloi mung, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la lu ga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun let, ndai hku nna anhte gaw mayam zawn n rai, Karai Kasang a kashu kasha ni hku nna kyu hpyi ra ai lam hpe madi madun tsun lai wa ai. Chyoi pra ai Wenyi hte akyu hpyi ai lam. Shawng nnan Wa Sara Byin tsun ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi hkam la lu na matu akyu hpyi ra ai lam rai nga ai. Ndai lam hte seng na, Madu Yesu gaw kabu gara shiga hta grai hkrak ai ga langai mi tsun dan nga ai. Nanhte n hkru n kaja ai ni gaw, nanhte a kashu kasha ni hpe kaja ai kumhpa ni hpe jaw chye myit yang gaw, dai hta grau nna, sumsing lamu na Kawa gaw, shi e hpyi ai ni hpe, dai Chyoi pra ai Wenyi jaw na n rai hka? Luka laika daw kaba 11, kaji 13. Anhte akyu hpyi ai gaw, atsam marai langai a majaw sha, anhte kaw Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi nga ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi gaw, aja awa akyu hpyi ai ni hpe tengman ai chyeju kumhpa jaw ya ai wa rai nga ai, nga nna mung, Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Gara hku akyu hpyi na, Wa Sara Byin tsun ai lam hta, anhte akyu n chye hpyi ai ngu ai gaw, jaw teng nga ai. Rai sa, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte a gawng kya ai lam hta karum na matu du sai. Rai tim, grau ahkyak ai lam langai mi hpe shi galoi mung galaw ya nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re hpe sakse hkam nna, anhte a n-gup hta Wa e, ngu nna hpyi jahtau na ahkang lu ai. Akyu hpyi aten Chyoi Pra ai Wenyi gaw Paraclete hku nna hpaw shadan dan nga ai, ngu ai gaw, anhte a Tara Kasa wa hku hte makawp maga ya ai wa hku nna rai nga ai lam, Wa Sara Byin tsun lai wa ai. Shi gaw, Wa Karai Kasang a man e anhte hpe mara n shagun ai sha, anhte hpe makawp maga ya nga ai, ngu nna tsun ai. Anhte a myit masin gaw lama ma majaw mara de du shangun ai shaloi pyi, Chyoi Pra ai Wenyi kawn, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hta grau kaba nga ai ngu ai hpe shadum ya nga ai. Akyu hpyi ai gaw law htam wa ai. Chyoi Pra ai Wenyi gaw anhte a matu hpyi nem ya ai sha n-ga, anhte a hpunau ni a matu gara hku hpyi nem ra ai lam hpe mung sharin ya nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun da nga ai. Dai hta n-ga, shi matut tsun ai gaw, shi gaw anhte hpyi nem ai kyu hpyi ga hpe sharin ya ai, ngu ai kyu hpyi ga gaw, Wa Sara Byin tsun ai, Karai Kasang hpe grau nna ra sharawng shangun ai. Hpa majaw nga yang, dai akyu hpyi ga gaw manu jahpu n jaw ra ai sha, n-gun jaw ai kyu hpyi ga rai nga ai. Marai langai ngai gaw masha shagu a matu akyu hpyi ai shaloi, mauhpa byin wa ai san pra ai Ambrose tsun da ai hte maren, masha shagu gaw marai langai ngai a matu akyu hpyi ya ai, dai akyu hpyi ya ai lam hpe law htam wa shangun ai. Wa Sara Byin Francis gaw du wa na Jubili poi hpe tau hkrau hkyen lajang na matu, Karai Kasang a masing hte maren, chyoi pra ai ni ngu ai Paraclete hte rau kahkyin gumdin akyu hpyi nga na matu, ga hpungdim dat tsun lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Matsan dum myit hpe jaw nna, sawt ai lam hpe koi ga mu, nga nna Wa Sara Byin tsun ai shiga. Wa Sara Byin Francis gaw lai wa sai laban shani na mungga hta, Madu a shaga la ai lam hpe shadum sharin ya nna, masu hkalem ai lam hpe koi gam na matu, de a malai shagrit shanem let, matsan dum myit hte daw jau chye na matu, hkalem hkalau ai ni hpe sadi maja ai hte, sadi dung let, tsawra myit hpe kamhpa mai ai ni tai nga ga, nga nna tsun shadum lai wa ai. Wa Sara Byin Francis gaw lai wa sai laban shani Vatican hta laban mungga jaw ai ten, dai shani na Marku a kabu gara shiga hpe hti nna, bai myit sumru yu let, Yerusalem nawku Htingnu hta Yesu gaw sawt ai lam hpe daru sharin ya nga ai hpe ahkyak da tsun lai wa ai. Hpyi hpun ai laika ka sara ni. Wa Sara Byin gawn, ndai laika ka sara ni gaw Israela wuhpung wuhpawng kata e ahkyak ai lit hpe gun hpai nga ai ni re, nga nna tsun lai wa ai. Shanhte gaw Chyum laika hpe hti ai, ka jahkrat ai, lachyum shapraw nna grai hkungga lam ni nga ma tim, shanhte a arawn alai gaw shanhte sharin shaga ai lam ni hte nhtan shai ai lam law law nga nga ai hpe myit yawn nga ai. Nkau mi gaw shanhte lu da ai arawng aya hte ahkaw ahkang hpe kamhpa let, kaga masha ni hpe yu kaji ai, gumrawng gumtawng ai hku galaw ai hte, n teng n man ai, hkungga la ra ai lam hte, tara hkan shadik ai lam a hpang e lup makoi nga ai. Ndai zawn re ai lai kyang gaw, grai n hkru n kaja ai lam re nga nna tsun let, kaga masha ni hpe yu kaji ai lam mung, gade daram hkrit hpa re hpe madi madun tsun lai wa ai. Shut shai ai tara hkan shadik ai lam hpe koi ga mu. Ndai masha law law a akyu hpyi ai lam ni pyi, Madu hte hkrum katut lu ai aten ladaw langai hta lachyum mat mat nna, de a malai, tara shadik ai lam hte shut shai ai lai kyang hpe madun dan na ahkaw ahkang langai mi tai wa na masa nga ai, nga nna Wa Sara Byin myit yawn ai hte tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gawn, ndai zawn re masa hta Yesu gaw dai zawn re masha ni hpe koi gam nna, shanhte hpe sadi maja na matu, shanhte hpe kasi n la na matu, sadi jaw nga ai, nga nna bai myit dum shangun lai wa ai. Maga mi de Madu a mungga hte kasi ningli hku Wa Sara Byin Francis shadum ai hta, shi gaw ahkaw ahkang hte seng na grai shai ai lam ni hpe sharin ya nga ai. Shi gaw tinang hkum hpe ap nawng kau ai hte shagrit shanem ai hku daw jau ai lam, grau nna ra kadawn nga ai kaga masha ni hpe, kanu kawa zawn tsawra matsan dum ai lam ni hpe hkaw tsun nga ai. Wa Sara Byin gawn, Madu Yesu gaw ahkaw ahkang lu ai ni hpe, kaga masha ni hpe yu na matu, shanhte hpe jahpoi asawng na matu n re sha, pawn ba sharawt la na matu, myit mada shara hte karum shingtau ai lam jaw na matu ngu nna saw shaga nga ai lam bai tsun shadum lai wa ai. Myit sumru na ga san ni. Dai majaw, Wa Sara Byin Francis gaw makam masham hpung masha ni hpe tinang hkum tinang ga san san yu na matu, tsaw shaga lai wa ai. Tsawra ai hpunau ni e, ngai a lit magam lam ni hta, ngai gara hku galaw nga sa ra ai kun? Shagit shanem ai myit hte galaw nga ai kun? Shing n rai, nye a arawng aya hpe arawng mala nga ai kun? Kaga masha ni hpe gamjaw gamya ai hte hkungga la ra ai kun? Shing n rai, shanhte hpe n hkru n kaja ai hku, akyang laban ai hku, ahkaw ahkang lu ai wa hku, kanawn mazum nga ai kun? Bai nna, tinang htan grau n-gun kya ai hpunau na ni hte rau, ni htep ai hku nga ya nna, shanhte a lagaw ntsa bai tsap lu hkra, karum ya na matu, jin jin rai nga sai kun? Nga nna tsun lai wa ai. Hpang jahtum hku nna wa Sara Byin gaw, anhte kata kaw nga taw ai masu hkalem ai gunglau chye lam ni hpe ninghkap lu na matu, kaja ai lam hte asan sha galaw lu na matu, Chyoi pra ai Nu Maria kaw kyu hpyi ga masum lang tsun let, ga hpundim da lai wa ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai, nu wa hpunau ni, dai ni yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi shadang Abadi hkawn shapyaw da ai, Bumga na manang ni ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shawng de munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Dai Shang kaw taw nga ai, jan daw 17 nu gaw myit dum nga ai, loi je Mangau Kawng kaw shanu nga ai, ngai a tsawra dik ai kasha, jan zuhkung hkawng muk shan nu wa ni myit mang ai lam yawng, Karai Wa shaman chyeju hte awng dang lu mu ga, ngai kanu pawk marit myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa, Sawbung jau aseng, Maria Sha Ninghtawn, Bangkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten, Miwa mung hkawng hku kaw du taw nga ai, Rita Hpau Tsang Bawk Pa gaw ya ten hta, kanu kawa lit magam de shang tsap nga sai, kanu kawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, tinang a kashu kasha ni hpe jaw kaja ai ladat hte atsawm sha sharin shapan sa wa lu na matu, kyu hpyi ya let, ari magam gun ni yawng mung hkam kaja ai hte shiga ni hpe galaw gunhpai sa nga lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Dingsing jau aseng Lana Sara Ninghtawn, Hpalan mare kaw shanu nga ai Maran Hkawn Nu gaw, ari magam gun ni yawng a ntsa Karai Wa bau sin ya ai chyeju hkam la lu mu ga, ya ten mungdan n pyaw ai a majaw, tsin-yam hkrum let yang hkren hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga, anhte nu wa ni a kun dinghku hta mung Wa Karai lam woi ya ai npu hta asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga, anau ni hpe shangai chyinghkai ya sai, nu Labang Hkawn San, Wa Maran Rang Mai hte agu rai nga ai, Ung Sau Yaw, Amoi Hpawng Yu Roi Ji ni yawng asak galu ngwi pyaw hkam kaja nga na matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Labang Lumban gaw, Karai Wa magam gun hpai nga ai Wa Sara Byin, Wa Sara Daw, Wa Jau ni, mama ni, tara hkaw sara sara num ni, hpung magam gun ai ni yawng a ntsa Karai Wa shaman ya ai hte, asak galu ngwi pyaw hkam kaja ai hte, nawku hpung masha ni hpe grau nna woi awn woi sa lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai jan, Teresa daw 17 nu gaw, anhte Myanmar mungdan lawan dik ai hku ngwi pyaw simsa wa lu na matu, mungdan hpe up hkang nga ai du gyi salang ni yawng mung, tengman tara rap ra ai hku up hkang sa lu u ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng, Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna ya, Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai jan Teresa daw 17 nu gaw myit dum nga ai, anhte Mangshi kaw shanu nga ai nawku hpung masha ni hpe wenyi n-gun jaw ya nga ai, Shili kaw na Wa Jau Paw Nhkum Brang Shawng hpe chyeju dum ai. Wa Jau a sasana magam lam ni hta Madu Karai Wa bau sin makawp maga ya ai npu hta ngwi pyaw hkam kaja ai hte galaw gunhpai lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa daw 17 nu, Asumta Tangbau Lumban, Rita Bau Tsang Bawk Pa ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Bumga na manang ni ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte gawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. myit ni? Ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai manang wa kyu hpyi ya. Hkristu a tsawra myit ngu ai sha, n rai yang kaning di hkam jan na, grau htum ai na a myi jasat hpe, ngai manang wa shet kawn ai. Tinang a prat hpe asak ap naw, numsha ni yawng Hkristu hpe chye u ga, tsawra myit majing hte she ku she ja ai manang ni yawng, ngwipyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Du hkra ladaw a zingri zingrat ai lam, ana zinli amyu myu hta shoi chyum let, Hkristu a wudang hpe makawp maga nga ai manang ni e, Karai Kasang jaw ai htani htana janmau ngu ai gaw, nanhte ni yawng a matu she rai na sai. Mungga na tsawra ai manang ni e, ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Ngwipyaw hkam kaja nga u ga ngu, ngai manang wa kyu hpyi ya. Tinang a prat hpe asak ap naw, numsha ni yawng Hkristu hpe chye u ga, tsawra myit majing hte she ku she ja ai manang ni yawng, ngwipyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Ngwipyaw u ga, simsa u ga, yak hkak ai lam ni yawng lai di lu u ga, tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Tsawra ai manang wa ngai kyu hpyi ya. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.